Сийдолча АллахӀа ший сийле, низ мел чӀоагӀа ба ший Ӏалама гойташ дукха хӀамаш кхеллад. ХӀаьта Дала сага шийна цо йилла ха яккха а, иштта из шийна мел мутӀахьа вазе а ер дуне кхеллад. Адам укх дунен тӀа Ӏаса Далла доладаларца, Дала царех болаш бакъ пайхамараш баьхкийтаб, адама нийса никъ дӀакхайкабайташ. ХӀаьта тӀехьара вай Даьла элча Мухьаммад-пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вайтачул тӀехьагӀа цар никъ сацаб, цунна тӀехьа кхы пайхамар воагӀаргвоацаш. Ӏаламнаха яхачох, пайхамара шариӀат лардергдолаш, иман дилла нах нийсача наькъа тӀа дӀагӀоргболаш нийсдаь хиннад из, Дала овлияаш баьхкийтар. Вай Къулбаседа Кавказе, ГӀалгӀай мехка, Нохчий мехка, иштта Селий мехка дукха овлияаш хиннаб. Царех ва шайх овлия Дени Арсанов, Даьда оал цох. Даьла раьза хилва, Дала къайле цӀенйойла цун. Из ваьв 1851-ча шера Забир-Юрта. Цун да ТӀахӀира Арс Аьшкхетта вахаш хиннав. Уж наха юкъе бовзаш, лерхӀам болаш нах хиннаб. Ше зӀамига волча хана денз белгала оамалаш йолаш, Даьла наькъа тӀа хьабахьа даьд из ший никъ, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла. Дукха ший вахара наькъа тӀа халонаш хилар бахьан долаш, ший вахара моттиг хувца езаш хиннав Даьда, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле тоайойла. Бакъда тӀехьара из ваха хайнав Кена-Юрта. Къуръан чу Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون, йоах Дала. ДӀахаза йоах Дала. Уж овлияаш, уж фу нах ба аьлча, шоашта тӀа кхоана къематдийнахьа кхерам хургбоацаш, Даьлах кхера нах ба уж, йоах Дала. Кхоана доагӀача къематдийнахьа кхерам хургбац царна тӀа. Цу дарже уж мишта кхаьчаб аьлча, цу дикага уж мишта кхаьчаб аьнначул тӀехьагӀа, йоах Дала, из Даьлах кхерар бахьан долаш, из Даьлах уж гаргабахар бахьан долаш, цу дарже кхаьча нах ба уж, йоах Дала. ДӀахозалда шоана, йоах, хӀай иман дилла нах, Дала, уж овлияаш яхаш бола нах, кхоана къематдийнахьа гӀайгӀане хургбац уж, е царна тӀа кхерам бац хьона, йоах Дала. ТӀаккха овлияаш яхар фу маӀан да аьлча, овлияаш яхар Ӏарбий меттала акърибаъ яха маӀан да цун. Акърибаъ. Акърибааш малаш ба аьлча, овлия яхача маӀан вали яха маӀан да, вали малав аьлча къариб ва. Къариб Далла гарга ваха саг ва. ТӀаккха уж Далла гарга мишта бахаб? Далла Ӏибадат дарца, Даьла хьехаварца, Дала яхар дарца, пайхамара яхар дарца. Иштта хьона цу Даьла амар-нахьи, пайхамара амар-нахьи лорадарца Даьла гарга баха нах ба уж. ТӀаккха Дала Къуръан чу царех гӀертар а, царна духьале яр а, царца моастагӀал леладер саг, царца тӀом хьебаь вола саг, соца тӀом хьебаь саг ва, йоах Дала. Из Къуръан аят хьадоагӀаш. Уж нах ба овлияаш яхаш бола нах. ТӀаккха овлияаш малаш ба аьнначул тӀехьагӀа жайно йоах. Даьла салам хилда пайхамара дӀаваьнначул тӀехьагӀа пайхамара малхбарах дунен чу баьнна. ТӀаккха пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Даьла салам хилда цунна, боадо эттар шоана, йоах. Боадо этта, юкъе ха юкъе йир шоана, нах кӀезига хьона, динга гаьна бала болабелар, динга нах гаьна бала болабенначул тӀехьагӀа, сигала гуш доагӀаш дола седкъех, седкъа гуш доагӀа бийсанна Дала, седкъах тара Дала овлияш гуш баьхар шоана, йоах, из пайхамара шариӀат хьасомадаккха, из пайхамара шариӀат наха дӀагучадаккха хьона, дӀачӀоагӀде, нах хьасомабаха хьона, байтар хьона овлияш, йоах, цул тӀехьагӀа аьнна доагӀа жайна аз белгалдоахаш. Даьдас, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла, хьабена тӀарикъата никъ Накъшбанди тӀарикъат хиннад. Из бокъо цо хьаийцай Аьлахьмоллагара. Из ший хана нохчий мехка керттера кхелхо хиннав. Тяжки чура шайх Абу мурид волаш цо бокъо енна. ХӀаьта даьда, Даьла раьза хилва цунна, дин дика довзаш хилар бахьан долаш, ший наха из Ӏомадеш, адам нийсдеш хьавенав зӀамига саг волча хана денз. Даьда кхераваьр Аьлахьмолла ва. Аьлахьмолла кхеваьв даьда. Даьдас, дий хьона, Бахьа кхеваьв. Бахьас ший дезал кхебаьб. Иштта хьадоагӀаш да из. Даьда вирд. Вирд, дий хьона, бакъдар аьлча, Даьлаца дукха йоаккхаш да, хоза вирд да. Вирд мел дола вирд ма дий хоза. Иштта, дий хьона, укх вай гӀалгӀай мехка, нохчий мехка хинна ца Ӏеш, Даьда, дий хьона, Адыгей денз хьа. Адыгей, Черкеси, Осети дукха хиннаб, дий хьона, Даьден вирд доаккхаш нах. ТӀаккха цу устаза хьайна бита болаш бола болх, хьайна тӀабилла болаш бола болх, парз дац из, суннат дац из, амар да из. Дала дилла парз да, пайхамара дилла суннат да, ер амар да. Амар фуд? Вай мехка, дий хьона, Ӏусмана оалар, вай мехка къаьстта Дала къахетам баьб оалар цо. ХӀана аьлча вайна овлияаш баьннаб. Кхыча мехка мо боацаш. ТӀаккха цудухьа, дий хьона, вайна, дий хьона, вай дикагӀа Далла гарга нийсса хургдолх вай оалар. ХӀана аьлча устазаш, ер делаш, ер ма дац шо, ер делаш аьнна, Ӏаддалла дола хӀама деш, дий хьона, нийса Дала, пайхамара яхаш дола хӀама деш ма хиннабий уж. ТӀаккха вай из вирд яхаш дола хӀама, дий хьона, нийса даккха деза из, ха деза из. Цхьа волаш вола саг ва, дий хьона, ший ламаза тӀехьа доаккхаш долаш дола 12 къулхӀу, пхи салот даьккхача, вирд даьккхад мотташ. Из вирд дац. Из хьай даьна-нанна, дий хьона, кхайкабеш бола маьл ба, овлияаш кхайкабеш бола маьл ба, хьайна боаккхаш бола маьл ба. Вирд кхы а кхы да. ХӀара овлияа ший-шийна вирд да. Вирд бохаш дола хӀума, из уггаре хьалха вай аьлча, вирд из доьзалш ба уж. Иштта дуккха а бӀаьнаш, эзарнаш нах вовшахтохаш, бусалба наха доьзалш ба уж, оцарна юкъехьа уггар коьрта лараме долаш дола хӀума, адамашна юкъехьа дола гергарло, адамашна юкъехьа бола безам, адамашна юкъехьа йола марзо Ӏалашъяр хилла церан. Уггар коьрта дола и марзо, безам, ларам, из дӀабаьккхача цхьа а вирд хуьлуш дац. Цундела Дела ший дуьхьа ший устаз лара а лоруш, иштта кхыбола устазаш а лоруш, Дела ший дуьхьа гергарлонаш лелор ду-кх вирд ларор. Дала Къуръан чу белгалдаьккхина долаш дола тесбахь деш, ший устазо хьабелла болаш бола болх кхочушбеш, ший низ кхочушбарехьа, гергарлонаш лелор ду-кх вирд лелор. Хьо гергарлонаш лелош вацахь, хьо вирд лелош вац. Деца ший муридашна уггар чӀоагӀа даг чу дийзош хилла долаш дола хӀума дунен ризкъал, дунен бахамал лакхара хилар. Дунен бахамах, дунен ризкъах Ӏеха а велла, эхарт ца дицдеш, адамашна юкъера марзонаш дӀа ца тосуш, ший дегӀ эшийна хилар. Дедас аьлла-кх ший заман чухь: паччахьал тоьллехь а стеган толам бац, паччахьал котваьллехь а къонахчун котвалар дац из, нагахь санна ший дегӀал котваьлла из вацахь. Хьай дегӀ моастагӀа хила веза, аьлла дедас къонах. ДегӀ моастагӀа хила веза бохург, хьай дегӀана зе де деза бохург дац из, амма хьай дегӀо бохучун тӀехьа лела йиш яц, хьа дегӀо бохург деш хьо дӀаводахь, нафс оал цунах. Къонах йоӀаьржа тара ва, аьлла цо. Уггар чӀоагӀа юкъ йихкина, массо а хӀуманна тӀа барам ларош, оьзда хилар, дуачунца, молчунца, леларца, мелхача хӀуманна тӀехьа юкъера барам ларор, тӀех ца вийлар. Из хилла-кх дедас ший муридашна коьрта хьоьхуш дерг. Овлияаш хьабена никъ, ши никъ бенаб цар хьа. Ши никъ малагӀа ба аьлча, къадарий, накъшбандий. Ши никъ ба. Цу къадарий а дукха овлияш хиннаб, накъшбандий а иштта дукха овлияш хиннаб. Ши никъ ба уж. Къадарий яхаш никъ малагӀа ба аьнначул тӀехьа, къадарий яхаш бола никъ, из Даьла, АллахӀа чӀоагӀа хьоахавар да цо ловш дар, къадарий яхар. Муъминца Даьла хьоахавар, хоза-хозаш мухь тохаш дале, иштта Даьла хьоахавар къадарий никъ ба. Накъшбандий яхар, из накъшбандий никъ шортта Даьла хьоахавар да. Цо ловш дар фуд аьлча, дега Ӏайха Даьла хьоахавар. Муъминца доацаш, шортта Даьла хьоахавар да накъшбандий болаш бола никъ. Масса долаш дола тӀарикъата наькъаш, из пайхамара шариӀата тӀа дулхаш да уж наькъаш. Дукха наькъаш да. Тхо ма аллара, накъшбандий, къадарий ши тӀарикъат да. Уж тӀарикъаташта дукха овлияш, масала, хӀанз къадарий тӀарикъата лоархӀаш ба Илисха-Юртарча, Дала къайле цӀена йолда цар, Илисха-Юртарчун вирд хьона къадараш да, Бадла-Хьажий вирд, Хьусен-Хьажий верд хьона, Баматгирей-Хьажий верд хьона, чӀоагӀа Даьла хьоахавеш болаш бола уж наькъаш, уж деррига наькъаш къадарий да. А вешта накъшбанди бараш иштта хьона, ший-ший хьона, из наькъаш хьакхайкадаь хьона, из Мусхьаш, из Бахьа, Даьд, цар дезал ба-кх уж. Цул тӀехьа иштта хьона, цар шоашта хьона, ший-ший хьона наькъаш белгалдаь хиннад цар. Накъшбанди наькъаш белгалдаь хиннад цар. Из деррига наькъаш пайхамара шариӀата тӀадувхаш наькъаш да. ШариӀат фу никъ ба? ШариӀат Дала дунен чу Адам пайхамар, Даьла салам хилда цунна, заман чу денз хьа, вай пайхамарга хьакхаччалца, вай пайхамарга хьакхаччалца хьакхайкабаь бола никъ малагӀа ба? ШариӀат ба. ШариӀат фуд аьлча, Даьла цаӀ вари, ший заман чу хинна волаш вола пайхамараш бакъбари. Из наькъаш да. ТӀаккха тахан цу масса болча овлияъо, цу масса болча овлияъо цхьаккха шеко йоацаш, цар фу яхад, цар мичахьа кхача гӀертаб уж, Даьла цаӀ хилари, элча бакъ хилари. Цу Дала яхари, элчано яхар дӀакхайкадаьд цар массане. Из хиннаб цар бух. Из хиннад цар конечный хьона цар натижат, хӀана аьлча, Дала яхари, пайхамара яхари. Тахан боккхийча наха дувцаш хезад сона, Илисха-Юртара вар, Дала къайле цӀенйойла масса болча овлияий, из дӀакъайла волча хана, тӀехьара укх мехкара дӀаводаш волча хана Дала ший кхел оттаяь, укх мехкара дӀаваха везаш Дала, рузкъа чакхдаьнна укх мехка из лелавеш дӀаводача хана, мурдаш тӀехьа белхаш, цун воша Мусар, цун ма бо дезал тӀехьа белхаш, из мехкара воккха, мехка волча хана, хала ди хиннад-кх из, устаз мехка вала, хала ди ма хиннадий мурдашта. Из мехка волча хана, йиххьара нах тӀехьара аьлар йоах цу Илисха-Юртарчунга: «Фу дут Ӏа тхона?» — аьнна. «Мичахьа товш деза тхо? Фу де деза оаха?» — аьнна, аьлча, ши белг хьалхьийхаб Илисха-Юртарчо тӀехьара. Ши белг хьалхьийха аьлар цо йоах: «Даьла калам дут аз шоана, пайхамара суннат дут аз шоана», — аьнна. Иштта хьона, иштта хӀама дӀахьалхадаьккха, дӀавахар из йоах. ТӀаккха тӀехьа дувцаш да, моллагӀа шоашта юкъе хӀама дийшачул тӀехьа, вахача метте хӀама дош-кх, хӀама дийшачул тӀехьа Илисха-Юртарчо аьннад, шоай дийша долаш дола хӀама хьона пайхамара шариӀате хьо, аьннад цо. Дийшача нахага хаьттад, аьннад цо. Пайхамара шариӀата дихьачул тӀехьа, цу пайхамара шариӀато яхар бакъ ца деш, из къоабал ца деш, букъ беза баьр ший-ший бӀарг баьккхар ва, аьннад цо. Иштта хьона, цу масса болча пайхамараша даь васкет, масса болча овлияша даь васкет малагӀа да аьнначул тӀехьа, цар мел даь васкеташ да, Дала яхари, пайхамара яхари хьакхайкадаьд цар, дӀахо хьона, Даьла парз, пайхамара суннат белгалдаьккха даьнначул тӀехьа хьона, маьл хургбола хӀама. Даьла хьоахавар. Цу Даьла хьоахаваргахьа маьл хургболаш дола хӀамаш хьабелгалдоахаш вай. Цу заман чухь дийша нах хиннабац вай мехка. Цу заман чухь Ӏилма дийша нах хиннабац вай мехка. ДӀахо дӀакъоаргвала безам болаш болча наха, дӀахо шоай Даьла хьоахаве безам болаш болча наха нийса бола никъ, ер никъ ба шоана. Иштта варна дӀаволларгва оаш, иштта варна иштта вехаргва оаш, оаш иштта Даьлагара вийхачул тӀехьа Дала из валара гаргагӀа ва шоана яхаш, уж наькъаш белгалдаьха болаш ба нах ба уж овлияш. Иштта ший бакъ овлия хилара тара дукха кӀалбисача наха гӀо-новкъостал деш хиннад Даьдас, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла. Бусалба саг хьала къаьстта теркам беш хиннаб Дени шайхо, Даьла раьза хилва цунна. Цо оалаш хиннад: нагахьа санна бусалба саг ший вешийга цхьа сагото еча, гӀайгӀане водаш вале, иштта бусалба сагага дагагӀозале еча, гӀадводаш вале, из цун дегӀацара иман чӀоагӀа хилар белгало я, аьле. Цул совгӀа дукха кхыча динах болча наха гӀо деш хиннав из. Къаьстта наха юкъе маслахьат дара дукха къахьийгад Даьдас, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла. Дукхача мехка цӀихеза хиннав овлия Гуржашкахьа, иштта ерригача Къулбаседа Кавказе, Москве. Ӏусман оалар, цхьан овлияах шек волаш волча саго шахӀадат юхадоала деза, оалар цо. Цхьан овлияах шек волаш волча саго. ХӀана аьлча, оалар, де, ше вола овлия пайхамара никъ чакхбоаккхаш ба уж, оалар. Пайхамара гӀончий ба уж, оалар. ТӀаккха дукха пример йоалайора цо. Хьал, оалар, дий хьона, дукха мичай коммунистический строй хинна. Цу хана колхозаш яр, цхьа охаш вар, цхьа дий хьона оасар деш вар, цхьа дий хьона болх цӀенвеш деш вар, цхьа дий хьона учёт лелаеш вар. Из мо Дала шоашта бенна наькъаш да цар, оалар. Из хӀана да ала йиш бокъо яц, оалар. Каста дий хьона хьоадора цу Ӏусмана из. Да, да, дац. Кхыдолаш дола вирдах, дий хьона, из иштта хила деза, дий хьона, иштта мара хила йиш яц яхаш дола дош нийса дац йоах. Цун ший никъ хӀама, вукхун ший никъ хӀама, Даьла гӀончий ба-кх уж. Дала кийчбаь бахьа хьабахкда. Тха даь-да, Дала гешт долда цунна хьона. Дала къайле цӀенда цун даь-да волча хьона, къона зӀамсаг волча хана хьона, даь-да волча деша Ӏо а ваха, ворхӀ шоай, ах шоай хьона даь дийстадаьккхад. Цун коа, цун цӀагӀа ваха а вахаш, цунца цхьана Ӏе а Ӏеш, бийса яьккхар, деррига цунца далаш хьона, ше бокъонца шарӀо ма аллара хьона. Бокъонца шарӀо ма аллара хьона, шийца цхьана хьона, бийса шийца далаш хьона, устазо, бокъонца устазо мурид кхевеш тайпара, иштта даьд из. Дала къайле цӀенйойла цун. Иштта хьакхеваьв тха даь-да. ВорхӀ шу, ах шу хьона цунца цхьана цун цӀагӀа даьккхад тха даь-дас хьона дешаш. ТӀаккха цу юкъа хьона, даь-дас хьона тешал даь хьона, цу дийша ваьнна, бокъонца дийша ваьнна тха даь-да хьона дӀавахачул тӀехьагӀа, Дала даржа лакхволва из, даьдий Илез вар хьона, гӀалгӀай йиший воӀ вар из. Майсигнаькъан хьона яр Илезий нана Зайп, Дала даржа лакхйолва из. ТӀаккха хьона Илезас аьлар из, Дала даржа лакхволва из, хьона, цхьа хӀама аз хаьттача хьона, шоай нанас оалар аьнна хьона. Шоай нанас Зайпас оалар хьона, ворхӀ шу, ах шу хьона, укх цӀагӀа цо доаккхаш хьона, дийнахьа кхозза пхьер луш, ше цу товсийна хьона, ше пхьер луш хьона, ворхӀ шу, ах шу хьона, цо хьона, укх коа даьккхача, укх коа даьккхача цу хана, зӀамига воаккхий хьона саг, из ламаза араваьнна укх коа бӀаргавайна саг вац аьнна. Тха даь-дас хьона, тахан хьона овлияаш, гӀийбаташ деш, укх дунен тӀа мел дола адам хьакхашта ма даьннадий, масса долча хӀаманца цхьана, динца хьона, Даьлаца, пайхамарца, укх дунен тӀа дар-доацар дувцаш хьона, адам хьакхашта чӀоагӀдаьннад хьона. ТӀаккха хьона тха даь-дас хьона укх голингал лакхагӀа хьона пхьеш хьалхьакхадац, ламаз эцаш дац цу коа хьона. Иштта хьона хьакхеваь хьона, иштта хьона эзделаца хьона чукхеваьнна хьона. Из дӀавахачул тӀехьагӀа хьона, Къуръан яр товсий мо хьона, товсолт оалаш хиннад даь-дас, Дала къайле цӀенйойла цун, тха даь-даьх дизза цӀи йоаккхаш. Къуръан яр хьона, товсолт мо хьаьша воагӀаргвац укх фусаме хьона, из товсолт ше юха ца воагӀе аьнна, иштта даь-дас тешал даь хьона, иштта даь-дийца ха яьккха ва тха даь-да хьона. Мехкахой, вай хьадаьхка Шолжа-ГӀалда да, тӀаккха вайна тӀехьашка гуш яр хьужаре я, ер хьужаре Арсанов Даьдий цӀерагӀа я ер. Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле тоайойла. Таханарча дийнахьа дукха нах болаш деша багӀаш. ХӀаьта ала ловра, керттера хьужаре хьайийллай 1904-гӀча шера. Цу хана денз хьа иштта болх беш хьаенай ер, укх денда кхаччалца. Дукха нохчий мехкара меттала, вай мехкара, иштта хӀирий мехкара, иштта кхыча шахьарара иштта нах баьгӀаб укх деша. Ше мел ваха наха юкъе барт барал совгӀа, царна Даьла дин Ӏомадеш хиннав даьда, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла. Из иштта хилар бакъдеш да цо хьайийлла хинна хьужаре. Дукха тайп-тайпарча мехкара нах баьхаб цига дешаш. Таханарча дийнахьа цо хьалхабаьккха никъ иштта ларабеш хьабоагӀа цун цӀентара нах а. Цу шера даьда, Даьла раьза хилва цунна, ший дезалца Шолжа-ГӀалда тӀа ваха хьавоагӀа. Бакъда керттера ший фусаме хьужаре хьайийллай Ӏац из. МоллагӀча метте ше ваха хьавеча, Дени шайхо, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла, дукха белхаш деш хиннад наха паргӀато еш, орамаш доадеш, хин паргӀато еш, иштта адама юкъе дежача хӀаман маслахьат деш. Даьла духьа чӀоагӀа лакха йолаш хиннав даьда, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла. Цун нийсса ший иман дизза хилара тарра, цун Ӏазапа кхерам бицбеш хиннавац меттара овлияъ. Тахан хӀанз ер хьужаре керттера хьайийллай, 1904-гӀча шера хьайийллай, хӀаьта дукха хӀирий мехкара, гӀалгӀай мехкара, иштта кхыча къамашкара нах баьгӀаб укхаза деша. ХӀанз таханарча дийнахьа мишта дӀабодаш ба шун укх чура болх? Даьла раьза хилва, Джабраил, тахан шо дахкарна, тхона чӀоагӀа хазахет аша беш бола болх. Ер вай хьужаре, ахьа ма аллара, 1904-гӀча шера, Дала къайле цӀенйойла цун, даьдас, Дала гӀазот къоабалдолда цун, йиллина хилла хьужаре я ер. Оцу заман чухь тайп-тайпана къаьмнашкара нах, мутаӀеламаш доьшуш хилла моттиг я. Тахан вай Нохчийчуьра иштта кхидӀа долча къаьмнех болаш болча нахаца юкъмоттиг латтош, оцу заман чухь даьдаца юкъмоттигаш хиллачеран тӀехьенах болча нахаца гергарло а лелош, царна Ӏилма а луш, цаьргара Ӏилма а оьцуш тхоаш. Иштта болх ба-кх вай кхузахь беш берг. Укх хьужарехьа дешан цӀихеза мутаӀеллимех Даьде Бахьа вар. Бахьас дешан моттиг йора. Даьде берриге кӀенташ, цун къонгаш дешан моттиг а йора. ТӀаккха хӀирашлахь, масала, вай дийцача, МисиковгӀар, ЗуцевгӀар, ЦараховгӀар, ФидаровгӀар, иштта оцу тайпана бола нах, церан тӀехьенаш тахан вайца гергарло лелош бу уьш. Иштта ший заман чохь Къази-молла, Дала декъала волда иза. Иштта баккхий мурдех нах хилла укх хьужаре доьшуш. Цига хиннав 10 шера, цаьрца дийша ва тха да. Из деша вахар а мишта да аьлча, хӀирий бусалба баь хиннай 906 году. Укхаза хьалъена хиннав даьда, хӀирий бусалба бе аьнна, Санибар. ТӀаккха уж бусалба а баь, но бусалба Дала ма баьбий уж, но хӀаьта керда даьккхад-кх укхаза. Бахьан ер долаш, иштта юха метта баьхкаб уж. Цигара тха да Ӏовигав цо шийца. 906 году. И до 16-го года цаьрца хиннав из. Дешаш, цаьрца Ӏеш. Иштта таханарча дийнахьа Шолжа-ГӀалта керда даьккха тоадаь латташ да Даьдий цӀерагӀа дола маьждиг, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла. Дукхача наха зерат деш моттигаш я ер маьждиг а, иштта цо кхайкарал даь гув а. Ер, со гӀалат ца ваьллехь, 89-й годе, 89-й годе, май баттахь, маьждиг дале а, кху чу ламаз де доладелла тхо. Даьдий Илес. Иси оалар цунах. Цун беркатана. Ер маьждиг колхозный гостиница оалаш яр-кх цхьа моттиг. Колхозный гостиница. Из заезжий двор. Хьалха дийнахьа а, е совет зама тӀаяле а, сельский, заезжий двор, сельский, ну, цхьа гостиница тайпа хӀама яр. Оаха фу дир, лакхахьара тхов хьала а бийхка, перегородкаш, юкъера перегородкаш дӀаяьккхача, тхов чу ца харцийта, тхов чӀоагӀа бе лакха хьала подвязать бе, цхьацца баьхам дина. Йо, цхьа иштта беглый ремонт яь. Цу чу ламаз де доладелар тхо 89-й годе, май баттахь. И болх юха ер дӀадоладеш, Дарсигов Баматгири воӀ вар, цун цӀи хӀанз сона хьадагаяц, архитектор. Цунга план хӀоттаяйта, план. Иштта ер маьждиг хьалдоладе, цу чу ламаз а деш, рузба а деш. Иштта цу хенна дийнахьа ламаз деш моттиг я-кх ер. Со укх керта вола 28 шу хулий из, с 89-го года. Дукха тхо. ХӀара маьждиг, из шийна тӀехьа дина и гув, из Дала къайле цӀенйойла цун даьдас, хӀинцачул а 100 шу хьалха кхайкхам беш, къамаьл дина гув бу из. Оцу гув тӀехьа иштта хьалтӀе а ваьлла, адамашка могаш, маьрша, зе-зулам доцуш дахахьара шу, вовшашца харцо ма лелахьара аш, вовшийн даьхнина тӀе ма кхийтахьара шу, вовшашца хьарамло ма лелахьара аш, бохуш, иштта даьдас кхайкхам беш, къамаьл дина гув бу из. Иштта даьда, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла, дукха дезаш хиннача хӀамах да бусалба нах шоайла каст-каста вӀашагӀбетталуш, Даьла хьоахавеш, жамаӀате хилар. Цу хӀаман тӀа тайжа вай Далла а, пайхамара а, Даьла салам хилда цунна, Ӏамарах мутӀахьа хинна, тӀайиллай цо сухьбат бийса. Таханарча дийнахьа из никъ ларбеш хьабоагӀа цун мурдаш. Цо дукхагӀа дола хӀама, дий хьона, Даьла никъ кхайкабеш хиннаб цо. Даьла цаӀ ве волаш хиннад, пайхамар бакъве волаш хиннад, шийна болаш бола никъ дӀакхайкабеш хиннаб. Дулларгдоацаш дола хӀама дуллаш хиннадац, дулларгдолаш хӀама хиннад деррига а. Хьа мел хиннар. ТӀаккха атта хинна никъ хиннаб, биза никъ хиннаб. Вай, дий хьона, кхоана доагӀача къематдийнахьа Далла гарга нийса хургдолаш, вай нийса де, Дала вайна денна совгӀаташ да-кх уж. Ӏусмана оалар, Дала веза метта дегӀал йойла цун вай. Ӏусмана оалар, дий хьона, кхыча къаман дар мо доацар, дий хьона, вайна Дала денна совгӀат да из, оалар. ТӀаккха совгӀат да фуд аьлча, оалар, дий хьона, овлия, цига, дий хьона, нохчашка кхаччалца хьакхаьчаб, оалар, пайхамара асхьабаш, селашка кхаччалца. Уж цига соцабаь, вайна юкъе, дий хьона, овлияш хьажбахийтаб, оалар, уж нийсбе Даьла каламат дайтад, оалар. Къуръан яхаш дола хӀама да-кх цар кхы дийцар. Нийсбеш хӀама цар, дий хьона, Къуръанца. Хьал овлияй вирд Накъшбанди наькъа, Накъшбанди наькъа, дий хьона, 12 овлия ва сона ховш, дий хьона, ший-ший никъ болаш. Цхьа никъ бац цар. Даьла цаӀ хилар, пайхамар бакъ хилар мара доацаш, из билла болаш бола, из вирд доаккхаш дола гӀулакх ший-ший боарам болаш даллац цар. ТӀаккха дукха, дий хьона, цу даьдий, дий хьона, эггара доккха вирд долаш хиннар Ӏадлоп-Хьажа хиннав, Солса-Хьажа хиннав. ТӀаккха шоллагӀа, дий хьона, кхоалагӀа иштта, дий хьона, даьда хиннав. Эггара кӀезигагӀа аттагӀа вирд долаш вола овлия, вай мехка хинна овлия, Муса-Казим вай да, Шамсдин-Хьажа хиннав. Шамсдин-Хьажин вирд доаккхаш ва. Вай юрта имамал деш хиннавеций? ХӀай? Вай юрта имамал деш хиннавеций шоаш? Имам, Экажкъонгий-Юрта, дий хьона, 9 шера имамал даьд цо, Шамсдин-Хьажас. Цу 9 шера, дий хьона, ялхазза Макка вахав из. МалагӀа шераш да уж, вот? Из, дий хьона, где-то начало 90-х годов. 1890. Хиннав из. ТӀаккха цунах, дий хьона, цхьа хӀама, дий хьона, сайна хоза хийтта хӀама дар аз. Цунца дӀабахача наха аьннад, дий хьона, цхьанне аьннад, Шамсдин-Хьажа аьннад, Муса-Казимага, дий хьона, дӀаала, карагӀдалац сона, аьннад, саг йоалае хьашт долаш вар со. ТӀаккха саг йоалае хьашт долаш вар аьлча, дий хьона, саг йоалае хьашт долаш вар, аьннад Муса-Казима, Шамсдин-Хьажа, Ӏарбий меттала. Дезал боацаш ва ер, аьннад, дий хьона. Дезал болаш ва, сесаг йолаш ва, аьннад, дий хьона. Саг йоалае мегаргда, аьннад. Ну, цхьа хӀама деш хила везар, аьнна. Саг йоалае, шоллагӀа саг йоалаеш вола саг. Цхьа хӀама деш хила веза, аьннад. Фу деза цо? Ши бӀоагӀа Ӏобоха беза цо. Цу тӀа гӀолла орц хьабала беза цо. Цу орца хьалдӀаваьнна, иштта ши кулг хьачутесса, Ӏовжа веза из. Цхьан оагӀорахьа чу ца карчаш, цу тӀа ала веза из. Ну, цхьан оагӀорахьа из чу карчае, аьннад, дий хьона, жоп ма да цо. ЧӀоагӀа йоах. Ший безам болча тайпара лела йиш йолаш йоах. Дера яхац. Дера ший безам болча тайпара саг хьайоалае ма аьннадац цар. Ший безам болча тайпара, дий хьона, саг йита ма аьннадац цар. Цун шийна ха деза йоах ший гӀулакх. Доккха хӀамаш да уж. Вайна дагадехараш хьаде йиш йолаш дац вай. Вай бусалба нах да. Вайна, дий хьона, къаьстта никъ ба. Вайна Дала кийчъяь ялсмале я, алхьамдулиллахӀ. Вайна, дий хьона, кхыча къаман юкъера хьакъоастаде, дий хьона, бусалба кхеллад вай. Бусалба кхеллачул тӀехьагӀа Дала маӀа кхеллад вай. МаӀа кхеллачул тӀехьагӀа къонах хьахила веза. Къонах мишта хул? Бусалба динах визза а волаш, бакъдар мара дӀа а доацаш, иштта хул къонах. Цу овлияш болаш, хьабайта болаш, нах вайна хьалхадоаккхаш хилча, царна тӀехьа ца дахар, цхьаккха метташка нийсхургдолаш хӀамаш да аьнна хетац сона. Дукха хӀаман вай жоп дала дезаш. Даьда вирд, аз хьога яхача тайпара, укх юрта ба а ба дукха, цар цу хьа сухьбате вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа Мухьаммада ма аллара, назмаш йоахар. Ший меттаца дӀааьлча, овлияш хестабер да из, царца лерхӀам бер да из. Мовлат дешар дар, кхыдар дар, тӀаккха бувзам мишта хила беза, юкъейоахаш йола хӀама хила йиш яц. Юкъейоахар. Юкъейоахаш хилча, укх юрта ма аллара, аз дукха а вирдаш доахаш нах болаш, шоайла беза безаш. Цхьан мача метташке таьзет бахачул тӀехьагӀа михийна цхьан дӀачубоалаш. Цхьан маьл кхайкабеш. Саг дӀаволлар бе башха доацаш хьабехкаб. Аз фу аргда аьлча, шоай лерхӀам бе беза. Шоай лерхӀам бе беза. Со тӀехьа ва, ер-м цхьаккха хӀама дацар яхар, из хӀамаш вайна юкъе, из уйла, нигат хила йиш яц. АлхьамдулиллахӀ яхаде, со бусалба ва. Эггара хьалха дар бусалба хьо хилар дӀахо гӀалгӀа ва хьо. Вирдаш ший-шийна Ӏа хьаийца болаш бола хьай никъ дӀабахьар юкъе дола хӀама доацаш, хьайна бакъахьа хеташ нийса дале из. Хьо харц ва аьнна хете, дӀахатта, алхьамдулиллахӀ, дукха нах ба, дӀа а хаьтта из, латта а латташ, цӀендеш, цу тӀехьа дӀабахача бакъахьа хет сона. Иштта хӀирий мехка а дукха нах ба, даьдас, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла, баь хьехам бахьан долаш иман дилла. Таханарча дийнахьа дукха укх Къулбаседа Кавказе къамаш да цун никъ ларбеш хьадоагӀаш. Хьалха Даьла пурамаца, шоллагӀа из бахьан долаш иман дилла нийсача наькъа тӀа. Аз масса болча овлияша, цар фу яхад аьнначул тӀехьа, боккхийча наха хьаяхачох, къамаьлаца, овлияй лар ховш болча боккхийча нахага хетта ва со. Цар яхад, масса болча овлияша яхад, ший, масала, ший устазах воалаш волча мурид, из мурид мо кхыча устазах воалаш вола мурид, из лоархӀаш веце, цунга дар ший вирд дац яхад цар. Цунгахьа дар ший вирд дац. Ший вирдах воалаш вола мурид мо кхыча вирдах воалаш вола мурид из лоархӀаш веце, цунгахьа дар ший вирд дац яхад, из дукха аз белгалдаьха Илисха-Юрта вар ва, иштта кхыча овлияша яхад. Иштта бувзам хиннаб тӀаккха. Иштта хьона цар шоай тӀехьа латташ болча муридашка из цар хьехар даь хинначул тӀехьа, царна шоашта юкъе цхьаккха шеко яц, царна юкъе гаргало чӀоагӀа хиннай, уж шоайла мегаш хиннаб, шоайла безаш хиннаб, Даьла овлияш ба уж, Даьла веза нах ба уж, царна юкъе цхьа хьагӀ яхаш дола хӀама я, цхьа лакхагӀа, цхьа лохагӀа яхаш дола хӀама я, царна юкъе вала хиннад, цар хьокхаденна нах бац уж. Дала лорабаь, Дала цӀенбаь хьона, Дала гарга баха хьона, цу масса долча хьона хӀама цӀенбенна баьнначул тӀехьа мара цу дарже кхаьча нах бац уж. Царна юкъе къовсам хиннабац. Даьдий, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла, дезал а шоай да санна наха юкъе цӀихеза болаш хиннаб. Цар никъ массаза деналахь бизза, наха хоза масал долаш хиннаб. ХӀаьта дунен чухь хӀара хӀама Дала кхеллинца да. Эггара лерагӀа йолча хана нах нийсбеш, уж кега ца болийташ, адама, къамашта юкъера барт ларбеш, шоай Даьларахьа дӀабахаб уж. Таханарча дийнахьа даьдас, Даьла раьза хилва цунна, дита хоза гӀулакх да цо кхайкабаь моаршон никъ ларбеш хьабоагӀа цу цӀен тӀара нах. Даьдас ша дунен чу йоккхача заман чухь дунен бахам гулбеш ца хилла цо, дунен даьхни Ӏалашдеш хилла цо, амма из шийна карадоагӀаш дола, Дала шийна каралуш дола дунен даьхни деррига а Далла гергахь мелехь долаш, адамашна а, тӀехьенна а пайдехь долаш долча гӀулакхе дӀахьажош хилла цо. ДӀадиллан гулдеш ца хилла цо даьхни. Ший тӀехьенна а ца дитан цо дӀадиллан гулдина даьхни а, бахам а. Амма цо юззан къонахчун цӀи йитан, оцу цӀаро кхобуш, оцу цӀарах хьурмат хуьлуш. Укх бӀаьшера вай хьадохуш ду. Даьди муридаш массо а къаьмнех доьналла дола нах хилла цуьнан. Ша комаьрша саг хиларе терра, цунна гонахьа болуш болу муридаш комаьрша нах хилла, лелалуш нах хилла, доьналла долуш нах хилла уьш. Дедас, бахас цара битина болуш болу некъ, къаьсттина гӀалгӀашца цара дитина долуш долу гергарло тхайн ницкъ кхочу барамехь дӀалело гӀерта тхо. Бакъдолуш, къаьсттина вай цӀа лоруш, вай цӀенца уза-безам беш хьадогӀуш ду гӀалгӀай къам хӀинцалца а. ТӀаккха церан доьналле диллича даккхий доьналлашна юкъехь дацахь а, жим-жима Ӏемаш, тера хила гӀерташ, иштта гӀалгӀай къомаца йолуш йолу уьйр, марзо дӀалело гӀерташ, Дала мукъалахь, бахьана лелош хьадогӀуш ду вай. Вайна иза чӀогӀа мехала ду, вай оцу хӀуманна чӀогӀа даккхий дезаш ду, Дала мукъалахь, беркате хир ду иза. Вай дицдан ца дезаш цхьа хӀума ду, вай эвлаяаш, устазаш, вай вирдаша, нохчий а, гӀалгӀай а, вай къаьмнаш хутташ, вай къаьмнашна юкъехь гергарло чӀагӀдеш бина бу цара иза болх. Дала мукъалахь, вай вайна юкъехь долуш йолу гергарло алсамдоккхуш, лелош, вовшашца нийсо лелош, вовшашца ларам лелош, кхидӀа йолчу заманахь хила дезаш ду вай иштта. Суна доккха салам-маршалла дала лаьара гӀалгӀай къоме. Зераташка долх са, фу яр, езачу хана цара дезалаш, цара лерхӀам барах. ДӀа а дахий царна, шен, цара бӀарг, фу, зерат дий, Кашамашка маьл кхайкабе. ХӀанз Мухьаммад воккха волаш, ши-кхо шу хьалха дукха укх Экажкъонгий-Юртара, фийра, Яндарера автобус оттаяь. Укх юртара Бадрудин яхаш, Берсан яхаш, ший воӀ автобусаца дукха дагӀа да, маслахьат цу зерташка чакхдаьнна, тхоашта тховча тайпара маьл кхайкабе. ХӀана аьлча, тахан цу наха хьо воагӀа аьнна, гӀалгӀай бехкаб аьнна, Ӏобехкача цу кӀалхарчарна масал дар из. Тхона, тхо цар цецдоаккхаш, цар тхона духьал бахкар а, цар тхоца баь лерхӀам, чудаха мовлат дешар а, сона вӀалла дицлургдоацаш, иштта чӀоагӀа лерхӀам бир цар. ЧӀоагӀа хоза гӀулакх дир. Юкъе, укх къамашта юкъе барт бар из хӀама ма дий. ДӀа-хьа вахар, тухсаскал цхьана кхетар, хоза гӀулакх. Дикадар вайгара дӀаэц, царгара вай дикадар хьаэц. Из моттигаш хилча чӀоагӀа тӀехьал масал да аьнна хет сона цох. Мехкахой, вай хӀанз вай болх дӀахьош хьакхаьчад Урус-Мартане. Урус-Мартане вай гуш дола моттиг зерат да. Ер зерат да, даьдий даь раьза хилва цунна, Дала къайле тоайойла. ТӀаккха тахан укханна долаш дола къиссат, ер тӀехьарча хана тоадар, ер зерат мишта Ӏодилла да вайна дувца да. Даьдий цӀен тӀара волаш вола Арсанов ИбрахӀима, иштта вайна цхьана ер болх дӀахьош хьавоагӀаш ва Албохчанаькъан Руслан ва. Дина шайха цхьан дийнахьа, нохчий, казакий вӀашагӀлетача тӀехьа царна башар бе аьнна, шийца дукха нах баьккха, гӀари Грозный хьавенав. Грозный хьавеначул тӀехьагӀа теча, большевикашка кхийтта-кхийтта, цар, Черназ тийша болх баьб, укхаза гӀолла да ма гӀолахь аьнна, наькъа укхаза засада хургья хьона, дехьа гӀолла да гӀо аьнна, именно засада йолча гӀолла да дӀадахийта, 100 совгӀа казакаш гу баьб, Дина цунца новкъосташ а. Теча хьалхаваьнна хиннав полковник Зайцев яхаш. ХьатӀавена, шийга австрийски карабина накха дӀатӀаоттабаьб Дина шайхага. Иштта аьннад, цо, иштта герз Ӏадилла шо дӀадохийта оаха шо Алдикхаша, машар болаш дӀадугаргда шо аьннад. ТӀаккха Динас аьннад, истори случай хиннаяц аьннад, нохчий гӀалгӀай моастагӀа бӀаргавайначул тӀехьагӀа герз Ӏадилла, Даьла новкъостаца тхо Дала аьннадар Алде дӀагӀоргда аьннад. Теча ду дӀахьетта герзаш болабеннаб. Эггара хьалха Динас теха Хьажикъе кхийттай, цу полковника из Ӏовежав, цо теха накха кхийттай. ТӀаккха шозлагӀа кхийтта пхо бий, дикагӀа кхийтта Дина течар иштта Ӏовесав. Цу юкъе цу, шозлагӀа цхьайтта сага юкъе, ткъо саг вий, тӀом беш, сарахьо дӀабахаб, 31 саг виса-виса, уж дакъа цу казакаша дӀадихьад. Течара сона, исторический документ корадаьд, мишта хиннад, теча, Топиев яхаш ва из, Маца яхар. Цунна цу юкъе хинна ва из, теча ведда-ведда, цу купец Азербайджанского лачкъа-лачкъа, цу мел дола хӀама бӀаргадайна, цу хана я описать даь я из. Дакъаш цу хана, шийла ха лаьттад, цу хана дакъаш хьалуш хиннадац, почти ши бутт баьннаб Дина цу новкъостий дакъа казакаш хьа ца луш. Тахан, вай хиннача, Митаев Баматгирей-Хьажий воӀ вий, цо Али из, из цхьа денал долаш хиннав, из шайх лоархӀаш ва. Цо шийца нахаца кхоъ, доккха йоазонхой болаш ба, казачий полковникаш лочкъабу. Цо иштта цхьа обмен еш, ровно ши бутт баьнначул тӀехьагӀа февраль бетта Новая Алда яхача метте, 31, ворда хьайоагӀа дакъаш долаш. ТӀехьара ворда тӀа дакъа латт Дина. Цу тӀа къоаламца красный, иштта, крест оттаяь хиннад цар, къоаламца, выделять деш. Цу дийнахьа иштта дукха, мурдаш, хӀара, къайла вирда, хьажа вирда, мел болча наха из дайта, массанена доккха таьзет хиннад цунна, хьадилла, укх кашамашка, туркийски кашамашка дӀавелла воалл, из хиннад 27 декабря, укх шера 17-го года, 100 шу дус 27 декабря, Дина тӀа ваха. Ший къама дог лазаш, ший къама яхь йолаш, массанахьа, даже на первом, втором съезде народов Кавказа цу юкъе самое активное участие цо принимать деш. Вай нохчий, гӀалгӀай все шоаш поддержка еш. Иштта даже исторический каьхат язъяьр, горская беднота ингушей и чеченцев практически из болх лелабаьр, шин къаман нах ба яхаш. Из тахан вай, дукха Накъшбанди тариката вайцига ба мурдаш, укхаза ба, тахан, барт болаш, шоайла башар ба, беза безаш. Из безар, башар хьан деннад вайна? Из деннад вай устазаша. Шоайла безаш хиннаб, шоайла хӀама, башаш хиннаб, царна массане цхьа никъ хиннаб, из никъ ба Даьла тӀабожа ба. 1917-гӀча шера Къулбаседа Кавказе цӀихеза вовзаш волча даьдас, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀена йойла, наха юкъе маслахьат деш болх дӀахьу, эттача хатаро дукхача къамашта юкъе зулам оттаду. Из бала наха юкъе соцабоацаш къахьегаш хул даьда, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀена йойла. Иштта из гӀулакх машарца чакхдалар сатувсаш, 27-гӀа декабрь бетта 1917-гӀча шера из вода казакаша а нохчаша а вӀашагӀкхийттача метте. Ял кхеллалца кхалхар нийсденнад Дени-шайха, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла. Дукхача наха, иштта шахьарашта геттара Ӏоткъаш доккха тезет хиннад из. Бакъда цун никъ Дала жоп ца луш бита бац. Нах шоайла барт баьккхаб, шоаш леладу хӀама нийса доацар кхетадеш. Даьда, Даьла раьза хилва цунна, Дала къайле цӀенйойла, дӀавелла вола моттиг я Урус-Мартан. Цунна гарга бохк цун дезал, цӀентара нах. Вай тахан даьхкинарг Хьалха-Мартеи Гихнеи юкъехь долча Туркой кешнашкахь да вай, Дала къайле цӀенйойла цун, Даьде, Даьде Бахьа, Даьде Илеза, церан доьзалша дӀаберзош йола моттиг я хӀара. Тахан вай хьачудаьхкинарг хӀара Даьде зерат да. Дала къайле цӀенйойла цун, даьда ший заман чухь дӀакхелхинчул тӀехьагӀа иштта укх меттехь дӀаверзийна, рицкъ хилла цунна. Цун уллехь ерг хӀара Даьде йоӀ Совдат я, жима йолча хенахь дӀаяьлла из. Иштта из фусам я-кх вай тахан хьачудаьхкинарг. ИбрахӀим, хӀанз даьда укх метте дӀаволлар, ший белгалъяьккха хиннай цо ер моттиг, Даьла раьза хилва цунна, къайле хилва. Мишта хиннад цун дӀаволлар укхаза, цун зерат укхаза Ӏодоллар? Вайна хьахезаш дола хӀума, даьда ша укх Гихта хьакхелхина, 1912-гӀча шерахь Гихтахь фусам елла, Гихта хьакхелхина. Кхузахь тоба дойташ иштта хилла ва из. ТӀаккха вайна хьадийцарехь, цун весет хилла, нагахь санна ше дӀакхалхар укх Теркал сийхьа, Терский хребетах дукхал сийхьа хилахь, укх Мартан тӀа иштта дӀаверзаве ша аьлла, цо ша дина хилла весет долаш, иштта оцу тӀадоагӀаш да-кх из вайна хьадуьйцуш дерг. ХӀокху зерат чохь дӀаверзийнарг Даьде ши кӀант ва. Даьде Бахьа, Даьде Бахьа ва вайна аьттувала верг. ХӀара Даьде Илез ва. Даьде Илез Дени-шайх жимахвола кӀант хилла хӀара. Ер вайна дагадоагӀаш дӀаверзийна ва 2002-гӀча шерахь. ТӀаккха Бахьа, Илез, даьда дӀакхелхинчул тӀехьагӀа цун наькъа дӀакхихьана ва шиъ. Уггар халча заман чохь, Сталина заман чохь, тӀарикъата гӀулакх латтош дӀакхихьанарг Бахьа ва. Бахьа дӀакхелхинчул тӀехьагӀа из наькъа хьалаьца совет Ӏедал долча заман чохь, хӀинца вай тӀехьара хилла бола бохамаш, чолхе зама йолча хенахь а из бала хьегнарг, из къахьегнарг хӀара Илез ва, Даьде Илез, Иси оал вай цунах. Иштта Даьде вахаре ба-кх уж. Таханарча дийнахь кхувш боагӀача кагирхошта хоза масал да сий долча овлияша дитар. Цар денал, цар вахара никъ, цар шоашта тӀехьа йита лар. Вай кагирхоша чӀоагӀа теркам бе беза цу наьха вахара. Замангахь хувцамаш хинна дале а, вай дай денал масал хила доагӀа вайна. ХӀана аьлча, вайгара масал эцар вай дезал ба. Дала из никъ ларбе, хоза масал долаш даха низ лолба вайна, Дала барт цхьа болба вай.